Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Yang dihormati Tuan Imam, Tuan Bilal, pengurusi jatan kuasa Masjid Kampung Parik Kasih, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, tuan-tuan, puan-puan, para jamaah yang dirahmati Allah, yang saya hormati. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, pada malam ini saya dapat menghadirkan diri dan bertemu dengan tuan-tuan untuk sama-sama kita bertazkirah. Mudah-mudahan sedikit tazkirah yang saya akan sampaikan ianya akan dapat memberi manfaat untuk kita semua. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah, pada bulan lalu saya miss satu bulan kerana terkendala musibah menimpa, jadi saya tak dapat menghadirkan diri. Jadi rindu juga lah dengan tuan-tuan. Jadi malam ini kita bincangkan, bahaskan berhubung dengan satu tajuk yang biasa kita dengar, yang selalu kita jumpa. Mudah-mudahnya, tajuk yang mudah-mudahnya, maknanya yang selalu kita alami. Perkara ini dia kita alami. Apa dia? Yaitu lalai. Lam alif ya, lalai. Kalau ejaan dulu, zaman dulu kita eja dulu, kita belajar lam alif lam ya, lalai, lam alif lam ya, lali. Macam ejaan tupai dengan tupi, sama. Dulu waktu kita belajar dekat sekolah kan, sekolah agama, sekolah kebangsaan, nah, tewau peye tupai, tewau peye tupi. Tapi sekarang ini dah diperbetulkan dengan ejaan baku, eja tupi tewau peye, eja tupai tewau pe alif ye. Begitulah juga sungai. Sekarang eja sungai sin waw nge alif ya, sungai. Nah, dia bukan sunyi. Baiklah tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Lalai. Apa dia lalai? Lalai itu bukan lupa. Lalai itu bukan lupa. Lalai ini kalau dalam bahasa yang searti dalam bahasa Melayu, mengabaikan apa, ataupun leka. Leka. Kalau bahasa Jawanya apa? Geluek. Betul. Bahasa Jawanya tu geluek. Geluek. Leka, lalai lah tu. Maknanya geluek. Jadi ada yang menyebabkan lalai. Cuba kita lihat apa dia sebab-sebab lalai. Yang menyebabkan seseorang itu lalai, yang menyebabkan seseorang itu lalai, yang pertama yang saya catat dalam kitab ni, saya ambil dalam kitab,
mengulang-ulang dosa kecil supaya jadi kelaziman. Mengulang-ulang dosa kecil. Ya, kita kadang-kadang pun tak paham dosa kecil itu macam mana. Dosa kecil, dosa besar. Antara dosa kecil dan dosa besar pun kita kadang tak dapat nak bezakan. Apa yang di dosa kecil? Cuba kita ambil tahu apa yang dikatakan dosa kecil. Sebab dosa kecil itulah yang menyebabkan seseorang itu boleh jadi lalai, leka, leka dan lalai. Apa dia dosa kecil? Dosa kecil ni dalam senarai dosa-dosa besar, dosa kecil, tapi saya ambil dosa kecil. Yang pertama, melihat wanita atau laki-laki, lanang delok wedok, wedok delok lanang, yang bukan mahramnya tanpa ada keperluan. Yang bukan mahram tanpa ada keperluan. Kalau ada keperluan, contohnya berjual beli, contohnya menuntut ilmu macam ni, itu tidak mengapa, tidak dikira dosa kecil. Ini saja macam kita, biasalah kita ni kan pernah jadi bujang, piwit, mau, berbuat. Lalu begitulah juga perempuan, tapi kita tak tahulah sebab kita laki-laki, kita tak merasai macam mana pun sebagaimana hati perempuan. Jadi begitulah melihat wanita, ataupun kalau wanita melihat laki-laki yang bukan mahramnya, mana orang lain selain daripada orang yang tidak halal nikah dengan kita, tanpa keperluan, tak ada keperluan apapun. Tapi kalau ada jual beli apa semua, tak apa. Baik, yang kedua, bersalaman antara lelaki dan perempuan yang bukan mahram. Bersalaman laki-laki dan perempuan yang bukan mahram. Dulu berlaku. Waktu sekolah dulu. Sekarang ni walaupun sekolah dah tidak berlaku. Sebab kita dah diajarkan oleh guru kita. Zaman dulu laki-laki perempuan salam nak. Lebih-lebih lagi kalau akhir tahun kan. Semua salam. Tak kira dia lagi apa ni mahram ke tak mahram. Berlaku dulu. Sekarang ni kalau berlaku maknanya itulah dosa kecil. Yang menjauhkan dosa itu yang dinamakan dosa kecil, yaitu bersalaman antara lelaki dan perempuan yang bukan mahram. Jadi kita elakkanlah, elakkan kerana itu termasuk dosa kecil. Kenapa disebutkan perkara-perkara tersebut itu dosa kecil? Dosa itu ada dua besar, dosa kecil. Sebab yang dinamakan dosa besar itu ialah dosa yang suatu perkara yang bertentangan dengan syarak, yang melanggar hukum syarak, dan hukumannya memerlukan kepada hukuman hudud. Itu dosa besar. Memerlukan hukum hudud. Itu dosa besar. Contohnya seperti berzina, kena rejam hingga mati, ataupun rotan 100 kali. Itu dia memerlukan hukum hudud. Tetapi dosa kecil ini suatu perkara yang mengerjakan suatu yang terlarang, mengikut hukum syarak, tetapi tidak hukumannya tidak memerlukan hukum hudud. Gitu. Yang ketiga, tidak menjawab salam. Wong ngai salam, assalamualaikum, menang kabeh. Kita diam aja, tak jawab salam. Itu pun dosa, itu termasuk dosa kecil. Kita memberi salam wajib. Memberi salam sunat. Menjawab salam wajib.
Assalamualaikum. Ah, saya bagi contoh tu je, tapi dijawab bagus. Bagus. Kemudian dia punya salamnya tu kena betul. Assalamualaikum. Jangan kalau dulu Assalamualaikum. Ni orang tu kita dulu atuk-atuk kita dulu. Assalamualaikum. Itu tak tepat. Sebutan dia tak tepat. Dia sebenarnya alif lam sin sabdu di atas as. Itu ejaan Jawi, ejaan Melayu. Kalau ejaan Jawa alif lam sin masjid. Masjid. Ceper a. Dia ada cepernya. Itu Jawa dulu lah. Tidak menjawab salam. Jadi kita kena ingat lah. Kita kena menjawab salam. Yang keempat, tidak menghadiri undangan tanpa uzur. Tidak menghadiri undangan tanpa uzur. Dijemput tuan untuk hadir ke rumah kami untuk meraihkan walimatul urus anak perempuan kami. Di antara tarikhnya semoga ia akan menyerikan lagi majelis tersebut. Jadi kalau kita tak uzur itu pun dosa kecil. Kalau jauh, terlalu jauh, demam, terlalu sibuk, hari itu ada 13 jemputan. 13 jemputan. Yang lain 9 tu dah pergi semua. Ada lagi 4. Dah tak kesontokan waktu. Tak sempat. Itu kira uzur lah tu. Uzur. Itu pun dikira uzur. Maknanya tak dosa lah. Ini kalau sengaja tak ada apa-apa. Cuma itulah satu. Lah males lah aku. No. Males lah aku dia orang membunuhku. Dia sebenarnya perkataan macam tu tak boleh sebut. Dia tak pergi tempat kita. Kita kalau kita ada kewaktu, ada kelapangan, memang kita ada masa, sila pergi. Menghadiri undangan. Kerana menghadiri undangan tu wajib. Mengadakan majlis kenduri kahwin sunat. Menghadiri wajib. Jadi kita kena pergilah kecuali uzur. Uzur tak apa. Uzur banyaklah perkara uzur ni banyak. Tak sempat uzur, tak ada masa uzur, terlalu sibuk sempit masanya uzur, demam uzur, macam-macam uzur. Boleh dikira sebagai uzur. Baik. Yang kelima keluar dari masjid selepas azan tanpa tak ni ada apa ni tanpa apa dia betul ni. Dia tulis tak betul ni. Tanpa dia mengerjakan sembahyang. Dia tak kerjakan sembahyang. Dia waktu belum sembahyang ada kat masjid, tapi waktu nak sembahyang dia keluar. Dia keluar. Mungkin kita anggap baiklah dia tu sembelit ke. Sakit perut ke kan. Tak boleh tahan. Itu tak apa. Yang itu tak apa. Yang ketujuh, yang keenam, sembahyang sunat di waktu yang dilarang. Sembahyang sunat di waktu yang dilarang. Ada tempat-tempat sembahyang yang dilarang. Yang maknanya sembahyang sunat yang tidak ada apa-apa, tak ada sebab. Yang tak ada sebab. Lain kalau ada sebab.
Contohnya sembahyang obat, sembahyang apa nih? Sembahyang qadha. Nah, itu beli masih dan masihnya tak kirim. Boleh. Nah, itu pun termasuk dalam dosa kecil. Yang ketujuh, bercakap-cakap ketika khatib membaca khutbah. Khatib tengah baca khutbah, boleh. Kuatir engko nak wis metu saka masjid, dak cethuk arek nyeritake apa sing dhek eneng iki dak kesampaian nang sebelah pun koncone asik dibuali. Padahal sing sebelah iki alah wong iki kok arep buali payah tenan. Nek kaya ngono, nek eneng wong kaya ngono, nek eneng kok kaya ngono, tapi saya rasa tak ada pasal dia dah paham. Wahai saudara-saudaraku kaum muslimin, diminta saudaraku diam daripada berkata-kata ketika khatib sedang membaca khutbah di mimbar. Menurut hadis Rasulullah SAW, barang siapa berkata-kata ketika khatib membaca khutbah, walau hanya berkata diam sekalipun, maka sia-sialah pahala sembahyang Jumat. Jadi kita semua dah paham kan? Tapi manalah tahu ada yang jenis orang yang tak paham-paham. Nang sebelah pun arek musik-musik ngomong takon tinggal gitu. Kalau ada yang macam itu, tapi saya percaya tak ada lah. Semua sebab kat sini bahasanya bahasa apa yang dicakap? Bahasa Melayu bahasa Melayu semua orang paham bahasa Melayu kan? Tak ada yang tak paham bahasa Melayu. Lain kalau bahasa dulu tempat saya dibaca bahasa Arab. Sekali pernah saya baca Jawa. Kabeh kudu menang ya. Nek eneng atau khatib tengah bocok khotbah nang mimbar menang kabeh. Nabi bersabda, sopo-sopo sing ngomong-ngomong waktu khatib bocok khotbah entek pahlene. Gitu ya kita kalau di orang ini tak paham sangat. Nak dijauhkan tak apa, tak salah pun. Jawa ndak paham, cangkel wet dibingkem cangkeme. Baiklah, yang ketujuh, yang ke-8, berada dalam masjid ketika berhadas besar. Berhadas besar paham ya? Bukan berhadas kecil, bukan berhadas besar itu bukan berak. Berhadas besar nih orang perempuan yang haid, yang kedatangan haid. Nah, jadi kalau orang perempuan yang kedatangan haid, jangan naik masjid. Jangan naik masjid. Yang masuk. Orang laki-laki ada. Kelalen orang adus ya no. Itu ada besar juga. Lagu kalau balik tak apa. Aku adus mau begini. Manalah tahun sekarang musim hujan. Ini kan musim hujan. Jadi musim hujan anak-anaknya bodoh nang asrama kabeh. Ya, anak nang asrama kabeh. Jadi apa nih jualan delok TV jemu cerita kuwi ulang-ulang astro meneh. Itulah cerita ulang-ulang. Jadi bojone pun ngomong, "Bang, yuk kita odak." Ora lah tak kan ngomong kelon yo ora to. Nah, yuk mateni Yahudi. Sebab aku tuan-tuan, orang yang melakukan antara laki-laki dan perempuan itu
macam membunuh Yahudi. Jadi sopo-sopo sing arep bunuh Yahudi lakukan. Nek kok ece kewengen orang masuk subuh kira-kira kok ece eneng Yahudi meneh ya patani meneh. Kene orang masalah. Bang ece eneng sijine kae ya patani. Ayo apa meneh. Lempoh. Baiklah, dan Muhammad. Oke, itu yang ke-6 lah, yang ke-8. Yang ke-9 menyentuh Al-Qur'an tanpa wudu. Menyentuh Al-Qur'an tanpa wudu. Itu pun dosa kecil. Termasuk dalam dosa kecil. Menyentuh Al-Qur'an tanpa wudu. Tapi membaca Al-Qur'an tak ada wudu boleh. Tapi jangan pegang Quran. Contohnya apalan. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Seterusnya sampai habis. Tak boleh sambil duduk dekat beranda ke duduk kat tangga rumah ke tak apa. Sambil naik motor, sambil naik kereta, boleh baca. Tak pegang kan? Dia yang haram ni, yang berdosa menanggung Al-Quran, menyentuh Al-Quran, membawa Al-Quran. Itu haram. Dan berdosa. Okey. Yang ke-10 menggunakan barang orang lain tanpa izin. Menggunakan barang orang lain tanpa izin. Motore Dokter Jais jikok celebut tunggang dak ngomong karo dhek. Sekali wong ndelok endi motoku. Rupane sekalian aku mau tak gua aku silih jak. Kalau dia ikhlas tuh ya hilang tak dosa. Tapi kok merumut ora aku wis kebelet ngising barang balik kok motore digowo orang ngomong. Dosa tuh. Baik, menggunakan barang orang lain dengan tanpa izin. Yang ke-11 ini mungkin tak berlaku lah, tapi ada disebut, jadi saya sebutkan juga. Mungkin tak berlaku. Apa ada yang berlaku nih? Menyentuh anjing dengan sengaja tanpa keperluan. Anjing, asu, kere, itu sama. Tanpa keperluan. Tapi nek enek keperluan kayak bonku akeh wong, tapi wong Jawa lah sing akeh. Gawe njogo pokok nanas. Tapi ora dicekel lah. Ya di kandang ngono. Tapi nek enek keperluan, ada tak orang keperluan pegang anjing nih? Ada. Dokter hewan? Iya. Orang yang belajar dokter hewan tuh dia kena belai anjing tuh, kena belai, maknanya menyayangi binatang. Bukan anjing saja, bahkan putri cantik, kaki pendek, hidung dempak, jalan menunggik, itu pun dipegang. Celeng, gembluk, sunyok, gendus, babi. Aku sing marem. Marem tuh nak ngomong kok kaya kuwi. Meneh kita kene wong pegelian kan. Wong pegelian ndak patio ora patio dia punya tajute, dia ndak patio ono kol-kole. Nek kena bahasa Ponorogo biabinan kok. Mantep sajane. Omongane mantep. Nek kok udan deres iki. Nak kita ngomong udan deres lho. Kita gila wong kita iki.
Oh aku ya pekalian juga. Nah, tapi nak bosone bojoku Ponorogo. Yuh, resik. Dia nak nampakkan yang benda itu terlalu lebat tuh. Dia dengan bahasa dia res. Kalau panjang tuh wow. Dia ada dia punya slang nilai. Baiklah, kawan-kawan yang dirahmati Allah sekalian, itu adalah antara dosa-dosa kecil. Sebenarnya ada tersenarai ada 20, tapi saya panjang sangat lenak. Tak apalah, kita ambil ingatan yang selalu kita jumpa. Perkara-perkara yang kita selalu jumpa. Jadi itulah yang menyebabkan lalai. Penyebab lalai itu sebab selalu mengulangi dosa-dosa kecil. Selalu menggunakan dosa kecil. Takut dosa kecil ini bila selalu diulang-ulang boleh jadi dosa besar. Gitu. Yang kedua, penyebab lalai itu berkata dengan berkawan. Bukan berkata, berkawan dengan orang lalai, orang yang suka lalai. Siapa dia orang yang suka lalai? Wong sing suka kadang-kadang arek nyalah ke wong mancing tidak kena juga. Wong kadang-kadang mancing biar ora kelingan maghrib apa orang maghrib ijik baling pancing. Nah, itu kira lalai. Yang ketiga, sebab lalai ini tidak berzikir. Makna tidak berzikir ki wis karepe dhewe. Zikir itu banyak mas. Cakap zikir itu banyak kan. Jenis-jenis zikir itu banyak. Dulu pernah saya waktu awal-awal dulu saya dah senaraikan zikir harian. Nah untuk satu hari ojo ketinggalan zikir tersebut. Nabi SAW pernah bersabda yang mengatakan artinya sopo-sopo sing mengucapkan zikir iki di masuk surga. Nah, maknanya Rasulullah SAW menjamin. Apa zikir-zikirnya? Antaranya di NMP itu. Nek tuan-tuan kok apa nih jenis leket di punya ingatan? Saya sebutkan. Yang pertama, dalam satu hari ojo sampai ketinggalan 7. Yang pertama, zikir penak wae kabeh iso. Gur gelem ora gelem. Pertama, istighfar. Astaghfirullahal azim. Cukup sampai situ. Astaghfirullahal azim 100 kali. 100 kali. Yang kedua, subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim 100 kali. Yang ketiga, tahlil. La ilaha illallah, la ilaha illallah 100 kali. Yang keempat, hasbiyallah wa ni'mal wakil. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Hasbiyallah wa ni'mal wakil 100 kali. Yang kelima, ini panjang sedikit. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar 100 kali. Yang keenam, la haula wa la quwata illa billah. La haula wa la quwata illa billah. Setakat situ. Tak sampai bil alil azim. La haula wa la quwata illa billah. La haula wa la quwata illa billah. La haula wa la quwata illa billah 100 kali. Yang ketujuh, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad
Muhammad. Selawat 100 kali. 7 jenis ini nek entuk setiap hari. Makna setiap hari bermula daripada jatuh matahari tadi wis dikira masuk hari ini sampai ngesuk jatuh matahari meneh. Jadi jatuh matahari wis entek. Itu dikira 1 hari 1 malam. Pilihlah masa tuan-tuan macam mana kita nak apa ni mengamalkan zikir tersebut. Terulang. Caranya bila-bila masa. Tak perlu masa duduk macam ini. Tak perlu tengah apa. Kalau duduk lagi bagus. Karena nunggang basikal, nunggang motor pun kena. Zikir ni tak bila-bila masa. Zikir itu bila-bila masa. Aku kelalen. Tengah nang jero jamban ojo. Tengah nang jero jamban ojo. Ojo karo tengah tidak payah. Tengah kuwi tidak payah lah. Baik. Baiklah tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, akibat lalai. Apa di akibat lalai? Lalai ini menyebabkan kurangnya hendak beribadah, kurangnya minat untuk beribadah. Okay, orang yang lalai ini menyebabkan kurang minat untuk beribadah. Contohnya sembahyang. Sembahyang kita memang kabeh sembahyang. Apa saja kita memang tak menafikan, dan saya percaya 100-200% lah tuan-tuan memang sembahyang sini. Sembahyang. Cuma kita nak kualiti sembahyang. Macam mana kita nak dapatkan kualiti sembahyang? Kualiti itu maknanya yang unggul, yang terbaik, excellent. Macam mana? Apa yang kita nak dapatkan sembahyang yang menepati kehendak perintah sembahyang tersebut? Kualiti sembahyang itu yang pertama, apabila masuk saja waktu, terus kita menyegerakan sembahyang. Lain kalau dalam majlis ilmu, tak apa, boleh dianjakkan. Sebab dalam majlis ilmu, kerana dalam majlis ilmu boleh. Jadi bila dengar saja azan, kita terus menyegerakan sembahyang. Itulah sembahyang yang berkualiti. Satu. Yang kedua, nak dapatkan kualiti sembahyang, kalau laki-laki sembahyangnya mesti berjamaah, barulah sembahyang itu berkualiti. Nek sembahyangnya berjamaah, kualiti. Jadi ibu-ibu nasihatkan kepada sang suami, Kang lu mau sembahyang, Bang lu mau sembahyang, Kande pergi sembahyang. Apalah sebutan yang boleh melemahkan hati suami itu, yang boleh menggembirakan dia, gunakan sepenuhnya. Abang, Kande, apa-apa sajalah. Sebab orang laki-laki ini, ibu-ibu, macam ibarat mati semut kerana hulu. Lembutnya laki-laki kerana perempuan. Lanang ki garange kaya apa, nek dilus-lus wedok lempar terus. Sikile terus keburutan. Gigil. Jadi perempuan itu adalah perempuan itu memang tahu untuk orang laki-laki. Garange kaya apa lanang neng karo wedok lemas terus. Nek kok icip garam juga nyeduk aku.
Baik, kurang hendak beribadah. Jadi sembahyang tadi yang berkualiti ialah menepati waktu terus sembahyang. Yang keduanya berjamaah. Yang ketiga, nak dapatkan kualiti sembahyang berjamaah itu mestilah di masjid. Di masjid. Hari itu Jumat lepas on Hafiz campaign untuk sembahyang subuh berjamaah, buat macam sembahyang Jumat. Pak Kasih oke? Saya dengar Pak Kasih oke. Pak Kasih yang di apa senaraikan. Oke? Tapi jangan hari itu saja. Maknanya seterusnya. Ya, setiap hari kalau boleh subuhnya itu macam, kalau tak semacam pun pra Jumaat lah. Pra Jumaat. Kalaupun tak macam Jumaat. Jadi kalau dapat, kalau gitulah dia punya ramainya, insya Allah Allah Ta'ala sentiasa menurunkan rahmat tempat itu. Baik. Yang selain daripada kurang beribadat, no. Tadi apa kualiti itu kurang satu. Kualiti tadi yang pertama menepati waktu sembahyang, yang kedua berjamaah, yang ketiga berjamaah di masjid, dan yang keempat takbir ihramnya bersama-sama dengan imam. Takbir ihram bersama dengan imam. Memang orang itu adalah sembahyangnya kualiti. Barulah kita dapat sembahyang yang berkualiti. Oke, habis. Baik. Akibatnya kurang beribadah dan tidak suka baca Quran. Tidak suka baca Quran. Lalai ini yang menyebabkan kita tidak suka baca Quran. Kadang-kadang mengabaikan, kita leka dengan baca Al-Quran. Quran, tuan-tuan. Tuan-tuan tahu tak apa di Quran? Kalau kita nak berbincang dengan Allah Ta'ala, kalau kita nak bercakap dengan Allah Ta'ala, berbincang dengan Allah Ta'ala, menyerahkan hasrat kita dengan Allah Ta'ala, menghadap Allah Ta'ala, sembahyanglah, solatlah. Solat itulah waktu kita berinteraksi dengan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala menjawab setiap apa yang kita cakap tu, Allah Ta'ala jawab. Bulan depan saya bawa dia punya, apa yang kita baca Allah Ta'ala jawab, insya Allah bulan depan kalau tak lupa. Kita seolah-olah bercakap dengan Allah Ta'ala. Dan jika kamu hendak bercakap dengan Allah Ta'ala, berbual dengan Allah Ta'ala, bacalah Al-Quran. Sebab apa tuan-tuan? Quran itu ada 320.015 huruf. Huruf Al-Quran itu ada 320.015 huruf. Oke kan? Maka nek kita bocor sak huruf, Allah Ta'ala bagi ganjaran 10, mungkin lebih. Contohnya nak baca pada bulan puasa, kita digandakan satu huruf, bukan satu ayat. Dia membentuk 77.439 patah perkataan. Daripada 320.015 huruf membentuk 77.439 perkataan. Bismillahirrahmanirrahim. Itu satu perkataan, satu ayat. Ada 77.439 patah perkataan. Yang melengkapkan
daripada 320.500 huruf 77.439 perkataan, dia membentuk 6.328 ayat. Ayat Quran tuh dalam satu juz Al-Quran ada 6.238 ayat. Melengkapkan keseluruhan 114 surah. Ada 114 surah Al-Quran. Daripada surah Al-Baqarah hinggalah surah yang akhir, yaitu surah Nas. Tapi surah yang pertama, ayat yang pertama ialah Iqra. Sebab apa Iqra? Sebab apa dinamakan apa Allah Ta'ala turunkan surah ayat Iqra? Sebab itu adalah perintah daripada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala memerintahkan kepada Nabi Muhammad suruh membaca Al-Quran. Iqra, bacalah. Bahasa Arabnya Iqra, bahasa Melayunya bacalah. Jadi Nabi pun menyampaikan kepada kita suruh membaca, tapi kita tak baca. Sebab apa? Sebab lalai. Jadi sebab lalai itulah yang menyebabkan kita kurang ataupun tak kurang sukalah membaca Al-Quran. Baik, yang kedua, akibat lalai ini hilang fokus dalam hidup. Hilang fokus dalam hidup. Okey, saya faham. Dah masuklah itu. Jadi InsyaAllah kita sambung lagi. Untuk malam ni kita setakat di sini. Jangan terlalu panjang sangat. Sebab tuan-tuan duduk bersila, saya duduk di atas. Jadi bersila ni kadang-kadang lututnya bengkok, lututnya kena bengkok. Lepas tu yang ada tak bersandar. Itu yang jadi pindah sana, pindah sini kan. Saya paham. Saya amat memahami keadaannya tersebut. Jadi untuk malam ini kita tawakufkan setakat ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi pada masa akan datang. Sekiranya ada jodoh dipanjangkan usia, kita jumpa lagi. Maka dengan itu kita tutuplah majlis ini dengan tasbih kifarah dan salawat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.